Terima kasih Tuhan. Amen. Kami meri puji, kami meri basa semina ngagai Jesus. Thank you Lord. Jesus ba tengah gereja ya serata dunia hari pun datai pengujung sigi enda mina mina nuan Jesus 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 ba tengah gereja ya Jesus ba tengah gereja ya Semua batu bersuka Semua dilah dekat aku Jesus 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 ba tengah gereja ya Oh the earth Jesus ba tengah gereja ya Semua batu dak bersuka Semua dilah dekat aku Jesus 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 we sing Jesus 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 Bapa tengah semuanya We see your hands on all things, Lord. Nuan ba tengah semuanya. Hallelujah Jesus. Yes nang amat Tuhan nya sampi kami. Oh awak ke lebuh nama Tuhan Jesus disebut Tuhan. Oh nama Tuhan Jesus disebut diangkat dikemesai ke Tuhan. Sampi kami awak ke semua dilah deka ngaku. Oh semua dilah deka ngaku. Oh semua patung deka besugang Lord. Oh semua patung deka besugang. Tuhan Jesus kami besampi ke anak Abraham. Oh kami sampi ke anak Abraham, Isaac enggau Ishmael Tuhan Jesus. Oh yes Tuhan. Oh awak ke ngamat ke leka jaku leka jaku ti ba Isaiah 62 Tuhan. Kami ngangkat kami muai semua batu penekul. Kami muai ngi oh ngelari ke semua batu penekul. Awak ke anak nuan tu datai ngagai nuan Tuhan Jesus. Oh lalu awak ka tiap iku anak nuan datai ngagai nuan Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan Jesus. Lalu kami besampi mega Tuhan. Awak ke kedamaian terus datai ngagai Timur Tengah diatu Tuhan Jesus. Oh kedamaian terus dikenatai ke ngagai menua nya Tuhan. Lalu ngagai serata dunya mega Tuhan Jesus. Tuhan kami bejaku. Lalu kami nyebut Tuhan. Awak ke anak Abraham tu Tuhan Ishmael enggau Isaac tu Tuhan Jesus. Oh terus datai ngagai nuan Tuhan. Lalu nengah Isaac Tuhan anak keturunan nuan dia ke dipilih nuan. Oh yes Tuhan dia ke dilindung nyadi ke buah mata nuan. Jesus terima kasih. Dan terima kasih Tuhan laban kami nemu nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti badas. Oh Tuhan ti badas. Oh haleluya. Deka meda utai ti badas nyata nyadi Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Nya alai kami nyebut peace. Shalom. Oh datai ngagai Timur Tengah diatu Tuhan. Kami nyebut shalom. Oh dalam nama Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Amen, amen, amen. Semua bagi kemuliaan-Mu, semua bagi namamu, semua bagi kemuliaan-Mu, dan Engkau kan kasih Tuhan nuan madah keterubah iya jaku, jaku nya begulai enggau Allah Taala, lalu jaku nya Allah Taala empu. Oh lebuh Tuhan nyebut, oh deka ngena jaku semua dunya nyadi, oh mensia digaga, oh semua utai nyadi ketegal jaku Allah Taala. Nya alai Tuhan malam tu kami besampi, oh lebuh Tuhan bejaku, Tuhan ngereja semua utai nya, lalu semua utai nya nyadi. Oh terima kasih Tuhan. Kami besampi, kami bejaku ke semua jiwa-jiwa, semua mensia pulai baru ngagai Nuan. Oh Tuhan, terima kasih. Haleluya. Oh kami bejaku, kami benabi. Oh, semua mensia Nuan ngai meda pengerusak. Tang Nuan deka meda semua mensia diselamatka. Enda milih latar belakang ni, enda milih latar hari. Oh, so Tuhan, sukut dunya ni kami besampi dalam nama Jesus. Jaku Allah Taala nya bekuasa. Tuhan keselamatan bangsa-bangsa. Oh, kami besampi menua kami Sarawak tu Tuhan. Oh Tuhan, semua orang tu udah ninga jaku Nuan deka pulai ngagai Nuan. Oh semua oh, pelilih menua ti udah ninga jaku Nuan, oh deka ngelala Nuan, deka beduyun-duyun datai ngagai perintah Nuan. Kami besampi Tuhan, kering ke nembiak Nuan, kemesai ke pengering sida iya Tuhan mela Nuan, kemesai ke pengering sida iya rindu ke semua orang tu. Iya rindu ke mensia baru ti datai ngagai Nuan. Jesus, oh kering ke gereja Nuan dikena nyambut mayuh orang ti datai. Dua ngeluik gi ari utai ti ulih diperagam kami. Ngeluik gi ari ti ulih dibacha kami. Tuhan kami nemu mayuh orang ti datai nya ngeluik gi ari perangai ti ulih diperagam kami. Nya alai kami besampi, oh malam tu nuan meri pengering ari runding kami, pengering ari segi pengerindu kami. Lak kami ngerindu ke sida iya tanpa syarat. Leka kami mela sida iya tanpa milih. Oh hari ni sida iya datai. Pangkat ni dikembuan sida iya. Oh baka ni ke latar belakang sida iya. Tuhan dalam nama Jesus. Oh kami enda meda bulu, kami enda meda penatai pemisi sida iya. Kami enda meda hari ni sida iya datai tang kami rindu ke sida iya. Baka Tuhan ti rindu ke sida iya. Baka Tuhan ti udah milih sida iya. Tuhan kami besampi, siapkan gereja nuan tu Tuhan. Siapkan tubuh gereja ti besai tu. Mela enggau cara ti besai. Merening utai enggau cara ti besai enggau cara Tuhan merening semua utai. Tuhan buka mata. Oh buai semua utai ti mampul mata. Ampun ke kami ti kami enda tepeda utai ti dipeda nuan Tuhan. Malam tu kami besampi semua bala reja kami. Semua bala ketuai kami. Mata sida tebuka. Oh, meda utai tu udah disemaya ke Tuhan. Meda nama utai deka dikereja Tuhan. Meda baka ni Tuhan meda utai nya. Oh Tuhan, merening baka ni perspektif Tuhan merening utai nya. Tuhan, terima kasih. Kami ngemaruh ke diri kami. Oh, kami nyambut jaku Nuan. Oh, kami nyambut perintah Nuan. Kami nyambut janji Nuan. Oh, kami nyambut jaku Nuan yang berkuasa. Jaku nuan enda kala pulai lebu. Jaku nuan enda kala alah. Jaku nuan enda kala gagal, Tuhan. Jaku nuan selalu nyadi nitihka semaya nuan. Tuhan, terima kasih. Oh, ukai kebetulan gereja tu ditumbuhka ditu. Oh, mayuh orang mansa jalai tu, Tuhan. Tang kami besampi, Tuhan. Terang nuan terbit atas tu. Mulia nuan nurun ba endur tu. Oh, kami tu meh orang ti mai mulia nuan, Tuhan. Haleluya. Buai semua roh ti takut, buai semua roh ti lembau, buai semua roh ti enda pechaya, buai semua roh ti kakang ati, buai semua roh ti rawan dalam ati gereja nuan. Yes, Lord. Tang kami enggau ati ti berani, enggau ati ti baruh mela nuan, rindu ke nuan. Oh Tuhan lalu ngereja utai ti dikangau ke nuan, diasuh ke nuan kereja kami. Jesus, tu kami nembiak nuan. Kami enda ulih ngereja nya enggau pengering kami. Tang kami minta pengering ti datai ari Tuhan. Pengerindu ti diberi Tuhan ngagai kami. Ti ngasuh kami rindu ke semua orang. Ti kami ngasuh kami Tuhan mela semua orang. Ya, ke ngasuh kami ya Tuhan ngereja oh semua utai ti dasuh Tuhan kerja kami enggau baruh ati. Jesus. Hallelujah. Jesus. Oh yes. Amen. Amen. Tuhan terima kasih ke utai tu udah nyadi ba Miri. Malam kemari lus kemari ensana Tuhan malam uh, penyembuhan lalu lebuh leka jaku nuan disebut lalu kami meda mayuh orang datai ngagai nuan mayuh orang nerima nuan mayuh orang disembuh oleh nuan Tuhan. Apai kami meri puji meri basa ngagai nuan. Tuhan terima kasih. Lalu kami besampi awak ke semua leka jaku tu dah ditabulnya Tuhan. Yes, ukai semina sida yang nerima penyembuhan bak tubuh tang bak penghidup rohani sida yang megak Tuhan. Awak ke sida terus bertumbuh, terus bertumbuh bak nuan, terus rapat, lalu terus rapat datai ngagai nuan Tuhan. Jesus lalu sida ya terus nyadi ke penampak, nyadi ke garam terkena nuan Tuhan. Ngelawak neguk ngubah indah mayu hagi bala bukai terbedau nemu nuan. Apai terima kasih, terima kasih ke pemanah nuan ti udah bekerja luar biasa di Miri. Oh, oh uh, sana kemarin sana Tuhan. Tuhan terima kasih. Awak ke nama nuan siku ajak di mulia. Awak ke nama nuan siku ajak di ketinggi ke Tuhan. Oh dalam nama Tuhan Jesus. Amen. Aram kita datai ke mua kita besampi ke pastor iya nyadi speaker ba gempuru besai Sibu. Oh. Ah datai ke mua damping agi. Yes Lord. Oh Rabakasi we pray for pastor he has become a speaker for Iban gathering in Sibu. Yes Lord. Come. Oh. Oh minggu tu sida mesti ba camp ba Bintulu. Oh pastor nyadi speaker dia ni Rabakasi Karabalala. Yes Lord. Ya. Oh, sida pastor jadi ba seminar ba Bintulu din. Oh ya sebita. Oh rabaka selaya rabaka shakarabalalalia. Oh rabalalalia rabalalalia rabalalalia. Oh we speak the word of anointing. Oh we speak the word of wisdom. Oh we speak oh the outpourings of the Holy Spirit. Oh rabalalalia rabalalalia. Oh, Rabalalalia, come and pray. Yes, raise our hand, raise up the voice. Oh, Rabalalalia, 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 Rabarabarabase. Oh, nyera pelayanan pastor yes, lebuh berjalan kini-kini. Oh, keluarga ya pengeraya, pengeria, stamina ya. Oh, yes, go, Rabalalalia. Visi go mimpi ya, oh, Rabakalalalia. Oh, wahyu penglihatan, nubuatan, Rabarabarabarabase. Oh, rabalalalia, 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 sere. Oh, rabalalalia, rabasere, rabalalalia. Yes, God, rabalalalia, sere, rabalalalia. Oh, yes, God. Oh, rabalalalia, rabalalalia, rabarabase. Yes, God. Amen. Yes, Lord. Oh, rabakasela. Kita nganjuang ya. Kita mengutus ya. Oh, kita besar rabalalalia, rabalalalia, se. Oh, rabalalalia, rabarabase. Oh, rabalalalia, rabarabase, rababa. Yes, God. Oh, sir. Amen. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Oh, yes. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Amen. Yes. Amen. Yes, Lord. Oh, bersibu, Yes, Lord. Amen. Yes, bangsa lain. Pastor kami Tuhan, kami nemu. Nuan dah nyedia ke tempatnya, Nuan udah nyedia ke luarnya, senuah ya dia, senuah ya berjaku lah Tuhan. Lawan Nuan Allah Ta'ala kami. Allah Ta'ala Tuhan tinggi yang membiang ya, dinyagang mata ke ya. Tuhan lengkap ke ya Tuhan. Perka semua te kena ya jalai Tuhan. Baik atur ya datai ke sibu ya Tuhan. Tuhan kengiri yang membiang ya Tuhan. Jadi orang tim dikena Tuhan Tuhan. No luar biasa. Tuhan, pastor kami itu penyambung dilah Tuhan Tuhan. Awak kenuan di kemesai, awak kenuan di mulia kena pastor kami Tuhan. Manyuh tai Tuhan. Kan pada orang. Buah main lekat jaku Tuhan. Lekat jaku tu Tuhan. Terengkah ukai sebarang. Tak bertanah ti ami. Oh tanah tidak berbatu. Oh tanah tidak berduri. Oh tanah tidak terbiang jalai. Tak jaku nyela Tuhan. Kita muria. Awak kau lihat Tuhan tumbuh bangun. Oh besar gerbai. Terima kasih Allah Ta'ala. Selamat mengerindu Tuhan ke pastor kami itu. Tuhan rindu ke ya. Tak lebih manusia Tuhan. Terima kasih pastor kami Tuhan. Jaga ke mata bala keluarga yang tertinggal. Oh Tuhan, oh kita keluarga ya Tuhan. Sama-sama bersama Tuhan jaga ya. Wah ya Tuhan jadi pengerian Tuhan. Wahai berjaku. Kai penemu ria. Tak kuasa nuan tengangkat ke ya Tuhan. Oh tinduar tertinggi. Ya tiba Tuhan terbuah kuasa Tuhan. Ya Tuhan kemai ya. Duduk bang kuda. Kuda ti putih, kuda ti suci, kuda ti holy Tuhan. Terima kasih. Oh, hallelujah. Thank you Jesus. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Malam tu kami bersampi ke pastor. Oh, lebuh yang ngajar. Bak seminar, bak oh Bintulu minggu tu. Tuhan terima kasih pihak berkabar sibuk. Oh kini-kini pastor berjalan. Oh kami bersampi Tuhan, Tuhan madah. Aku nyapi nuan enggau daun api, ku Tuhan madah ngagai Jeremiah. Oh, yes, Lord. Semua jaku ti pansut ari mulut iya, Tuhan. Jaku ti berapi-api. Oh, every spoken word that come out from the mouth is a fire. It's like a fire. It's like a burning fire. Oh, ya baka daun api ti menghanguskan semua dosa. Oh, baka daun api ti menghanguskan semua utai ke boleh diangus, ke diangus ke maga. Semua utai ke rusak, oh, pengosong utai ke rusak maga. Yes, Lord, in the name of Jesus. Oh, Rabaka hallelujah. Guna ya ire ya Tuhan. Jakuk Tuhan ti pansut dari mulut ya. Nya jakuk ti oh, baka gentilang api Tuhan. Yes, Lord. Oh, Tuhan menuju ke semua penghidup. Yes, Lord. Terima kasih. Yes, God, Rabakasya. Ukur bab lalu bab ukur yang udara Tuhan. Lalai ke di belakang kayu salib Tuhan Tuhan. Keluarga ya, anak ya, bini ya, gereja tidak layani ya. Oh, semua jemaat tidak. Oh, Tuhan dilawak ya. Semua orang tidak oh diajar. Ditibar ke nyaku Tuhan. Semua orang ke datang ke berkumpul, datang berseminar. Oh, datang berperkumpulan ya Tuhan. Bak menuanya, menua Bintulu, menua Sibu. Kami menangkan untuk Kristus. Yes, Lord. Yes, God. Yes, God. Hallelujah. Yes, Lord, we absolutely know Yes, Lord. that Satan is not happy, Lord, of Yes, this God. trip that the Pastor Yes. Raymond will be doing, Lord. Yes, God. This coming days in early November, Lord. Yes, God. Lord, we know that Satan will be there, Lord, to hinder this. Oh, yes, But we Lord. speak your name, Lord, Amen. in the life of Pastor Raymond. Yes, Speak Lord. your anointing, Lord. Yes, we Lord. apply the power of the blood of Jesus to be upon Yes, his Lord. life, Lord, Father. We know, Lord, the success of this event will Yes, happen, Lord. Lord, because you will go Yes, ahead, Lord. God, and you will Yes, send Lord. millions and millions of your angels. Yes, Lord. Lord. Clear the way. Yes, Make Lord. way, Lord, for this Yes, event to Lord. happen. And Lord, we pray for the life of Pastor Yes, Raymond. Lord. Thank you, Lord, for using Yes, Lord. Not just, Lord, in this Yes. Jerusalem, not just, Lord, in this place, Lord. Yes, not Lord. just, Lord, in this comfort zone, Lord, Father. Yes, but Lord. out of his comfort zone, Lord. Father. Amen. We pray Yes, that your Lord. anointing will be upon him. Yes, Your Holy Lord. Spirit will rest upon him, Lord. Amen. And every words that he will Yes, speak, Lord. Lord, he will speak in the power Yes, of the name Lord. of Jesus. Amen. And many lives will change, Lord. Amen. Many people will come to know you, Lord. Yes, in this Lord. life, Lord, Father. We praise you, Lord. Yes, We praise God. you, Lord. We praise you, Lord, for the victory advanced, Lord. Amen, we have, Jesus. Lord. We know Yes, that Lord. success and the victory is ours, Lord. Amen, because Jesus. we are destined to it. We will Yes, overcome, Lord. Lord, Father. And we will give you glory Yes, Lord. through our lives, Lord, Father, and even, Lord, through the life of Pastor Raymond. Thank you, Lord, that you will bless him, be Amen. with him, and let the power of your blood, Jesus, Yes, to Lord. cover his life, Lord. Amen. We thank you, Lord. We thank you, Lord, for Yes, your God. protection and for the victory that you will give, Yes, God. both in his life and this church, Lord. Yes, God. We thank you, Lord, Father. Amen. Hallelujah. We give you praise. Yes, God. Yes, thank you, Jesus. Amen. Yes, hallelujah. We also want to pray for Pastor Jay. Come, Pastor. Okay, pray for you, Jay. Harap kita samping Pastor Jay. Hallelujah. Yes, God, come. Harap kita bersamping. Yes, Lord. Hallelujah. Jesus, karabakasi, karabalalala. Yes, Lord. Oh, rabakasi, hallelujah. Amen. Yes, yes. Loving God. Father, thank you Yes, for Lord. Pastor Jay, Lord, Yes, Lord. and Monica, Yes, his God. wife, Yes, Lord. and even right now as Yes. Monica Oh, yes, serve Lord. you in Norway, Yes, Lord. and we pray that your hand be upon her Amen. wherever she goes, oh Lord, Yes, as they Lord. go from Yes, Lord. one church to another. Yes, Lord. Indeed, your presence Yes, goes with her, Amen. goes with them, oh Lord. Amen. Jesus, thank you Yes, for your Lord. goodness. Even Yes. as she share, oh Lord, Yes, God. oh, in whatever ways that she Yes. does, oh Lord, that Yes, truly God. Amen. your name Yes, will be Lord. proclaimed, oh Lord. Yes, Lord. And life Amen. will be touched. Yes, Lord. Life will be changed. Father, thank you. And I pray for Yes, Lord. Pastor Jay, Lord, Yes, that God. truly that you use Amen. you use him, oh Lord. Yeah, Amen. Yes, even with this what is the ministry? King Love. the King Love Ministry Yes, that you use them, oh Lord. Amen. Yes, use this King Love, all the youth, Yes, oh Lord. Lord. The youth in India, Nepal, Yes. Vietnam, in Yes. Philippines, oh Lord, Yes, Lord. and, and, and even in other nations, oh Lord. Yes, you God. use them, oh Lord, that Yes, truly, Lord. that Yes, this Lord. King Love Ministry Yes, will Lord. truly bring life and give impact Yes, to many people, Lord. Yes, God. Yes, change life, oh Lord. Yes, Lord. Yes, transform life, oh Lord. Yes, Yes, wherever and, and whenever they Yes, speak God. forth your word, oh Amen, Lord. Jesus. Let truly, Yes, Lord. truly, you Amen. would be just like a, a sharp threshing slash Yes, that Lord. change and touch Amen. oh, and transform Yes, many Lord. life. Yes, Lord, amen. thank you that your anointing just flow Yes, upon them. Lord. Holy Spirit, just fill them with Amen. your double anointing, oh Lord. Amen, Jesus. Yes, young they might be, oh Lord, Yes, but Lord. we know us when you anoint them, Lord Jesus, Yes, Lord. you use them mightily, Lord. Amen. You use them mightily, Lord. Lord. Amen. Yes, Father, thank you for each one. Yes, Lord. Thank you for each one of them, oh Lord. Amen. Father, thank you. Thank you. Yes. Yes. And I pray for Fung Eng right now in Vietnam. Yes, God. Yes, and uh, as she Yes. lead this uh, Yes, group, God. oh Lord, Yeah. well, I pray that your wisdom be Yes. upon her. Amen. Yes, and that your anointing be upon her, Lord. Amen. Lord, thank you. Yes, Lord. Thank you for her leadership. Thank Yes, you. Lord. Yes, for her for her life, oh Lord. Yes, Lord. Yes, she's young, but then she's show a good example to many others. Amen. Oh yes, she's such a leader, so Lord, Yes, that become example to many, many others. Amen. Father, thank you for each one Yes, of them. God. Thank you for each one of them. Thank Yes. you for this group of Hallelujah. people, Lord. Yes, God. Oh yes, a, a, a Amen. younger generation Yes, that God. say, Here my Lord, use Yes. me. Amen. Father, thank you for them. Yes, God. Bless them, protect them, protect the families, oh Lord. Even Yes. so many of them have the Yes, uh, Lord. uh, even even uh, Feng Eng just get, just married not too long ago. Let Yes. your hand also be upon Tuan, the husband, oh Lord, Yes. and uh, with uh, Jay and Monica Yes. and, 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 and others, Lord. Yes. Bless each one of them, Father, Yes, in Jesus' name. Hallelujah. Amen, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Apai, terima kasih ya Tuhan Jesus. Kami sampi mega Tuhan Jesus. Kami terus nyerah ke Tuhan Jesus. Gereja tu mega cari nuan apai. Tuhan, awak sampi kami Tuhan Jesus. Kami ngengkah ke nuan ba tengah-tengah do gereja tu Tuhan Jesus. Awak ke gereja tu Tuhan dipenggi nuan Tuhan Jesus. Lalu kami bersampi Tuhan, setiap ikut kami ti datai Tuhan Jesus ngagai dua tu Tuhan Jesus. Oh setiap ikut kami ti aus giga nuan Tuhan. Apai kami dekat ngasai kehadirat nuan Tuhan Jesus. Kami dekat ngasai ke urapan nuan ti baru Tuhan Jesus. Kami dekat ngasai ke Roh Kudus nuan bekerja Tuhan. Eh dah bak hari Minggu mega Tuhan Jesus. Apai kami bersampi Tuhan Jesus. Bak dua tu Tuhan Jesus. Bak tempat tu Tuhan Jesus. Nuan dekat mubuah ke pengerindu nuan Tuhan Jesus. Bak dua tu mega Tuhan Jesus. Nuan dekat mubuah ke kuasa nuan Tuhan Jesus. Oh hadirat nuan gemenuah ke setiap ikut kami Tuhan Jesus. Eh dah lebuah Tuhan Jesus. Oh kami muji nggo nyembah nuan bak dua tu Tuhan Jesus. Apai eh dah Tuhan Jesus. Tuhan nuan dekat bercakuk Tuhan Jesus. Nuan dekat bertelai secara pribadi Tuhan Jesus dalam penghidup kami Tuhan Jesus. Eh dah lebuah lekat cakuk nuan Tuhan Jesus. Oh dibaik Tuhan Jesus bak dua tu Tuhan Jesus. Lekat cakuk nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan bernabi gagai setiap penghidup kami Tuhan Jesus. Lekat cakuk nuannya Tuhan Jesus. Oh Tuhan gerak setiap Tuhan Jesus semangat kami Tuhan Jesus. Lekat cakuk nuan terus ngangkat ke pengarap kami Tuhan Jesus. Apai terima kasih ya Tuhan Jesus. Ida kami bersampi jaga ke setiap raban gereja kami buka cari nuan apai. Tuhan bak dini-dini dua setiap ikut kami Tuhan Jesus saat tu Tuhan Jesus. Tuhan Tuhan dekat ngelawak kami Tuhan Jesus. Tuhan dekat bekerja Tuhan Jesus bak setiap penghidup kami Tuhan Jesus. Ida Tuhan lebuh kami Tuhan Jesus. Oh bersampi gagai nuan Tuhan Jesus. Tuhan Tuhan bisik dia Tuhan Jesus. Lalu nuan dekat nyaut semua Tuhan Jesus. Oh Tuhan lekas sampi kami Tuhan Jesus. Apai kami bersampi bekat jerah ke setiap gereja-gereja jari nuan Tuhan Jesus. Ukai semina ba menua Kuching tang seluruh Tuhan Jesus ba kawasan pedalaman indah Tuhan Jesus di Semenanjung indah seluruh dunya tu Tuhan Jesus. Tuhan lebuh gerija nuan besampi Tuhan Jesus. Tuhan nuan deka ngereja utai ti besai Tuhan Jesus. Oh dalam pengerindu nuan Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan Jesus. Oh perintah nuan Tuhan Jesus. Oh terus datai lalu peneka nuan terus di Tuhan digenapi Tuhan ba menua kami Tuhan Jesus. Kami besampi nyerah ke menua kami Malaysia cari nuan Tuhan awak ke menua Malaysia tu Tuhan Jesus diberkat ke nuan Tuhan Jesus. Awak ke menua Malaysia Tuhan Jesus ya dipenggi nuan Tuhan Jesus. Idah rahmat nuan Tuhan Jesus enggau menua ke Malaysia tu Tuhan Jesus. Indah Sarawak, indah setiap negeri-negeri Tuhan Jesus. Apai nuan meh raja pemaik, nuan meh raja damai Tuhan Jesus. Lalu kami besampi Tuhan, nyerah ke setiap menua jari nuan Tuhan Jesus. Nyerah semua bangsa begak jari nuan Tuhan Jesus. Awak keluar ngempung setiap ikut kami Tuhan Jesus di dalam pengerindu nuan apai. Tuhan, terima kasih Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan Jesus, penghidup kami Tuhan Jesus terus dikena ngereja Tuhan Jesus. Inak Tuhan Jesus. Oh peneka nuan Tuhan Jesus. Apai, terima kasih. Haleluya Jesus. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih sekali lagi Tuhan Jesus. Oh, kepemanah nuan Tuhan. Tik sekali lagi udah ngempung ke kami bendur nuan di kudus tu apa. Alai kami terus ngemulia, alai kami terus berandau, betelai, berjakuk ngau nuan apai. Laban kami nemu Tuhan, lebuh kami ngengkah ke semuanya ngajari nuan. Nuan dekat bisik ke kami, lalu nuan mending serta ninga ke kami. Nuan dekat ngerja ya Tuhan, nitiah ke penekak nuan, nitiah ke maya nuan. Kami bersampi Tuhan. Oh nengah pemayak nuan, nengah pengelikun tu datai ri nuan. Awak segenap dunia tu terus dekat likun. Oh negara Malaysia tu dekat likun. Biar dini dini indur ti carut dekat likun. Bayaknya dalam penghidup kami, kami ke ngasai ke pemayak ngau pengelikun ti datai ri nuan apai. Lebuh kami nempuh macam penguji ba penghidup kami. Kami seruan dekat ngasai ke pemayak ngau pengelikun ti datai ri nuan. Laban kami semina berpegai, berpanggai, ngelempai, bak jakuk nuan siku aja Tuhan. Semina jakuk nuan Tuhan tu boleh beri pengelikun ngau pemayak dalam penghidup kami. Awak ke jakuk nuan Tuhan terus dikelembai ke Tuhan, terus ditabur ke Tuhan, terus dipadah ke Tuhan dalam seluruh dunia tu apai. Lalu lebuh kami ngemulai ke diri rindu tu Tuhan. Jakuk nuan terus dibaik kami ngau kami Tuhan. Lalu jakuk nuan dekat ditabur kami ke semua ndur tunggak kami berjalai apai. Bayaknya bandur kami kerja Tuhan. Bayaknya bala anak kami ti bersekolah Tuhan. Semua dekat buliah, dekat ngampu, dekat ngembuan leka jakuk nuan Tuhan. Laban semina hari leka jakuk nuan Tuhan, kami dekat buliah pemayak. Kami dekat buliah pemenang Tuhan, ti datai hari nuan. Oh terima kasih Tuhan. Berkat ke pejalai mulai kami sarituk ngejari nuan apai. Awak kami datai selamat ngendur tuju kami. Lalu buah kami belelak malam tu Tuhan, kami dekat belelak ngolikun. Kami dekat tinduk ngau jenak. Dan ni pegila kami kat meri puji, dekat meri syukur, ngemulia, ngeninggi ke nama Nuan. Laban dalam kehidupan kami tidak pernah terhenti Tuhan, kena kami terus dekat ngemulia ke nama Nuan. Oh berkat semua pengawak Tuhan sudah diperambu kami, awak ke semua terus dekat dikemujur ke Nuan apai. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih apai di surga. Dalam nama apai, anak, engkau Roh Kudus, kami semua dah bersampi.